Salut, salut, c'est encore moi, je suis de retour avec une nouvelle potion magique des soins et traitements des cheveux. Alors, on va voir avec vous ce que je vais utiliser, c'est les œufs. Voilà, je vais casser les œufs. Je suis pas vraiment très expert pour casser les œufs, mais ce que moi j'aurais besoin, c'est juste le jaune d'œuf. Le jaune d'œuf, donc ce que je fais ici, je retire le jaune d'œuf. Pourquoi seulement le jaune d'œuf? Parce que ma cliente, en fait, elle a un problème des cheveux secs. Donc, si pour votre cas, vous avez des cheveux gras, alors vous aurez besoin de retirer du blanc d'œuf au lieu du jaune d'œuf, vous allez récupérer que du blanc d'œuf. Pour mon cas ici, ce que je fais, je retire juste du jaune d'œuf. Et pour certaines personnes qui ont des cheveux normaux, les deux feront l'affaire. C'est-à-dire que le jaune d'œuf et du blanc d'œuf, le mélange du tout va vraiment aider vos cheveux. Donc voilà. Et après ça, ce que je vais utiliser, c'est de la crème de gingembre. Une crème de gingembre. Pour ceux qui n'ont pas de crème de gingembre, vous pouvez utiliser du jus de gingembre. Dans notre cas ici, j'ai déjà une crème faite à base du gingembre. Donc là, je mélange, je fais mon mélange et ensuite, ce que je fais, c'est un sachet de café. Je viens pour mettre mon café. Soin de bien faire mon mélange. Et après ça, je vais pour mettre l'huile d'olive. Je vais mettre l'huile d'olive par rapport à la quantité que j'ai ici de la pâte, de la crème en fait. Donc voilà, je prends le temps pour bien faire mon mélange. L'huile d'olive en fait est tellement très riche en antioxydants, ça va nourrir vos cheveux et votre chevelure. Ça rend les cheveux très forts, ça empêche aux démangeaisons. Et aussi à la perte de cheveux, les pellicules, ça empêche les pellicules, ça rajoute la brillance des cheveux. Donc ce que je fais, je rajoute encore la crème du gingembre parce qu'en fait j'avais l'impression que j'avais mis plus d'huile. Donc pour balancer ma crème, il fallait rajouter un peu plus de pâte de crème de gingembre. Donc prenez soin de bien faire le mélange. Une fois fini avec le mélange, on passe à l'application. Normalement, il fallait sectionner les cheveux. Mais vu que ma cliente n'a pas des cheveux assez longs, pas vraiment besoin de les sectionner pour appliquer le produit. Donc ce que je fais le plus simplement, de façon le plus simple, c'est d'appliquer de par-ci par-là. Voilà. Je prends soin d'appliquer. Et voilà. Une fois après ça, ce qu'on fait, on va les démêler avec le démêloir. J'ai pas vraiment montré la partie. J'ai pas pu filmer la partie où nous avons démêlé les cheveux. Mais pour vous passer l'information, il faut démêler les cheveux avec le démêloir. Surtout que ce sont des cheveux frisés. Voilà. Ensuite là, on va faire porter à la cliente le chapeau de bain chauffant.
pour permettre au produit de bien pénétrer. Et voilà. Une fois que c'est fait, on en aura peut-être pour 7 à 10 minutes. C'est déjà bon. On a dû faire les tresses pour sécuriser et bien profiter de son traitement. Et ben, elle va porter sa perruque, une perruque afro que j'ai bien aimée. Et voilà ce que ça a donné. Et voilà. Show up, baby, show up. C'est pas dit. Ma cliente, c'est une coiffeuse. Donc, en fait, c'était une nouvelle expérience pour elle de venir dans un salon de coiffure, qu'on prenne soin d'elle, sans pour autant qu'elle puisse le faire d'elle-même à la maison ou je ne sais quoi. Elle avait besoin du confort. Elle en avait besoin parce que c'est quand même différent de se laisser faire. Vous êtes là, vous faites rien et quelqu'un prend soin de vos cheveux. Si bien que vous êtes aussi dans le domaine des cheveux. En tout cas, elle n'a pas voulu le faire à la maison. Elle a voulu le faire elle-même aujourd'hui. Elle a voulu qu'on puisse le faire pour elle aujourd'hui. Sinon, c'est une coiffeuse pro qui installe très bien des perruques aussi. Elle vend des perruques, des très belles perruques. Des perruques prêtes à porter. Donc, je vais laisser toutes les informations possibles. Voilà. J'espère vraiment que la vidéo vous a été utile et vous aidera. N'hésitez pas de laisser des petits cœurs, des commentaires. Dites-moi ce que vous en pensez. On se dit dans une prochaine vidéo. Bisous. Bye bye.